Kanggia ze, nangnui bam bam gene pau video ze, Assam ge bamme bau, Mahur gene pie ra, Nagaland ge bamme bau, Jalukie ge. Somai, kunta mengeu pi time, Jalukie Stadium Colony gene, Nagaland ge bam hang screening tew gu lei, zaine, Assam ge bamme bau hangge, Mahur Auditorium Hall gene screening tew gu lei, chidaze haimena mi bam bam gene, daigum se leu rau ze, kanggia ze. Anui ze de tew ntuai ra, tew ndi ra promotion tew rang ze haimena. Ngui lai kai ze, nangnui sui ze, ticket lu lu ze, pie ra ticket mi zine, high cat, zaine, donors card 500 gu la lei. Nangnui ngaibe zene anui next project ge du, nangnui video piebe gene next project ge du, anui i ne tew le rangge. Haimena, kanggia ze, nangnui sui ze, pie lau kaseube ningnui ze kiam mai lei, aize anui gu, Jalukie town ge chuna anui gu banner de, khe de la da, aize chomai anui gu film ze, Nang Ze A Gu kaseube film ze release tew gai gu, nangnui ne support tew beibe ziegene aipau film success tew ngau lube gu ze, namai, ane release tew gai gu dei sida ze, kanggia ze, rang dai ze. Haimena leu rau ze ticket mi, high cat kat lei se, se leu si du, high cat peibe ne anui zai de tew ntuaibe chang ra, anui aipau ze project dibe tew tat dai ra, next film pa dai rang ziegene aipau ze, anui tew suai kau de lei, haimena leu rau ze, wang ze pie ra ning ze kiam mai lei. Nang zo di klo. Aya, Jalukie e, pizza, ilang, peu da. Sta sua pe pa dai sua di lang ba, Jalukie te sua ga ko. So, Jalukie ge bamme, Mahur ge bamme, chomai un daigum su. Miss tew mera time ze, 5:30. 5:30 gu he bam. 5:30. So, 5:30 ge wang dezaine anui gu program chaine tei lu ze 6 gum ge tei chu gu lei. Nangnui ne World Cup pie nei zaine du, aipau film pie lu zaine, 8:30 ge nangnui kilometer ze. Aram se pie lu bui lei. 7:30 ge film lui dai diu lei. 7:30, 8:30 ge ne. 7:30 sami mak su luai, luai le bui lei. Film ze mâ tieme lei, duration ze ne, ntak ka kat pi run lei. Ze ka haimena, anui ze ze tew ntuai ra, anui ze tew ndi rangge nangnui gu support nang sang za le lei. Nangnui ticket lu lu ze aipau video pie ne anui. Pa kedaibe next film gu du aiso i ze tew rangge anui try tew gu lei. Daze haimena wang kam lau. Mahur ge bamme, Mahur Auditorium Hall gene tew gu, zaine, Jalukie ge bamme, Stadium Colony, tingkan ka Alung Sing ne kaseube film screening tew bam ne tew gu lei, sebe haimena ze rang toi la lei, aize, anui gu banner fight. Thank you so much. Nangnui ne, a gu video pie ze bamme, video views tew ze bamme, chunai wang sing la ni haimena ze kiam mai de lei.